لرضاء الله تعالى وللقبول إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام وللأولياء والنقباء والنجباء والشهداء والصالحين وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها، خصوصا لروح أستاذنا ومربي روحنا محمد زين عبد الغني، وإلى أرواح من أسس وبنى هذا المسجد. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبالله حولي واعتصامي وقوتي، فما لي إلا ستره متجللا. فيا ربي أنت الله حسبي وقوتي، عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. وبعد، وقال في حديث القدسي: إن الله افترض عليكم حب أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، كما افترض عليكم الصلاة والصوم والزكاة والحج، فمن أبغض واحدا منهم لم يقبل الله له صلاة ولا صوما ولا زكاة ولا حجا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Bapak-bapak, para alim ulama, para habaib, guru-guru agama, dan tatuha-tatuha masyarakat yang ulun muliakan. Atalallahu a'marakum. Mudahan Allah memanjangkan umur pian barataan. Hadirin dan hadirat jamaah Masjid Al-Mu'minin yang ulun muliakan, wassa'allahu arzaqakum. Mudahan Allah meluaskan rizki sampian barataan. Marilah sama-sama kita memanjatkan puji syukur alhamdulillah kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah melimpahkan rahmat, taufik dan hidayahnya kepada kita, sehingga dengan kudrat dan iradatnya jualah pada subuh ini kembali kita dapat bersilaturahmi, bermuajahah, bertatap muka, belajar bersama-sama.
Salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat-sahabatnya, pengikut-pengikutnya ila yaumiddin. Kemudian tidak lupa ulun mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada panitia penyelenggara dan kepada jamaah Masjid Al-Mu'minin yang telah memberikan suatu penghargaan yang besar kepada ulun untuk sedikit menyampaikan pengajian atau sedikit memberikan berbagi kepada bapak-bapak, ibu-ibu dan saudara-saudari sekalian atas jasa baik yang telah diberikan. Sekali lagi ulun hanya dapat membalas dengan doa jazakumullahu khairan katsira, jazakumullahu khairan awfar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, tadi ulun bacakan hadis qudsi, yang mana hadis qudsi itu mengingatkan kembali kepada kita agar kita kada menyia-nyiakan, kada membenci sahabat Rasulullah nang ampat, Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali, di mana kita diwajibkan oleh Allah mencintai nang ampat tersebut selain mencintai Allah dan Rasul-Nya. Mencintai sahabat Rasul nang ampat sama halnya dengan Allah memerintahkan kepada kita puasa, salat, puasa, zakat dan haji. Itu sama. Iftaradha alaikum, Allah mewajibkan kepada kita semua untuk mencintai sahabat nang ampat, sebagaimana Allah telah mewajibkan kita salat, puasa, zakat dan haji. Ada ancaman kepada kita nang kada mencintai. Faman abghadha wahidan minhum, siapa orang nang kada mencintai, kada menyukai atau membenci salah satu di antara sahabat nang ampat, ancaman Allah kepada kita, Allah kada menerima salat, puasa, zakat dan haji yang kita kerjakan. Membenci kada katuju lawan salah satu di antara sahabat nang ampat, apalagi membenci kepada semuanya. Itu membahayakan kepada diri kita. Kita tidak diterima oleh Allah ibadah yang kita kerjakan, puasa, zakat yang kita keluarkan, haji yang kita kerjakan, yang kita idam-idamkan selama ini. Dapat kita laksanakan itu semua, tapi hati kita kada katuju
lawan salah satu di antara sahabat nang empat, tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala salat, puasa, zakat dan haji kita. Lalu pada kesempatan yang berbahagia ini, sebagai salah satu dari tanda cinta kita kepada sahabat nang empat, ulun ingin menyampaikan pesan dan amalan yang diamalkan oleh Sayyiduna Ali karramallahu wajhah, sahabat Rasul nang keempat yang mendapatkan gelar Bahrul Ulum, lautan ilmu pengetahuan. Selain daripada sahabat, beliau juga minantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau memberikan pelajaran kepada kita an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, kana idza ahammahu amrun yarfa'u yadayhi ila samai. Sayyiduna Ali karramallahu wajhah, beliau memberikan pencerahan, memberikan pengetahuan, memberikan ilmu kepada kita. Ujar beliau pribadi, idza ahammahu amrun, bila kita, ujar beliau, mendapatkan cobaan, mendapatkan ujian, yang mana ujian itu diantaranya kesusahan, kepelipitan, ujian Allah Subhanahu wa taala. Idza ahammahu amrun, mendapatkan kesusahan, kesulitan, beliau mengajarkan kepada kita yarfa'u yadaihi ila sama. Beliau senantiasa bila mendapatkan kesusahan, beliau menadahkan tangan, mengangkat tangan ke atas langit, ya, berdoa, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan permohonan beliau ini menurut ulun ganjil. Jarang ada orang, ulun jarang mendengar tuan-tuan guru nang berdoa memakai doa ini. Beliau menadahkan tangan ke atas langit seraya menyeru, ya kaf ha ya ain sad. Beliau menyeru Allah Subhanahu wa taala, mengiau Allah Subhanahu wa taala, kadang mengucapkan ya Allah, ya Tuhan kami, ya kaf ha ya ain sad. Ujar beliau,
Itu salah satu di antara ismun min asma'illahi ta'ala. Beliau menyebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala dengan ya kaf ha ya ain sad. A'udzubika minadz-dzunub. Nah, beliau memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah melindungi beliau dari melakukan perbuatan-perbuatan yang mengakibatkan beliau banyak dosa. A'udzubika minadz-dzunub. Ulun mohon perlindungan ya Allah kepadamu dari melakukan perbuatan dosa. Baik itu nang dirasa, nang disengaja ataupun nang tidak. Jadi beliau memohon perlindungan kepada Allah dari melakukan perbuatan-perbuatan yang mengakibatkan banyak dosa. Seperti yang dikatakan oleh guru kita, dosa ini banyak, ada dosa di mata, dosa di muntung, dosa di hidung, dosa di telinga, dosa di tangan, dosa di batis, dosa di seluruh badan. Jadi beliau memohon perlindungan kepada Allah. A'udzubika minadz-dzunub. Ini keempat-empatnya, tapi ujungnya lain-lain. Karena kalau kita banyak melakukan perbuatan-perbuatan dosa, nikmat yang kita terima dicabut kembali oleh Allah. Makanya beliau berdoa, a'udzubika minadz-dzunub allati biha tuzilun ni'am. Ujar beliau, ulun mohon perlindungan kepadamu ya Allah dari dosa-dosa yang dengan sebab dosa yang banyak tersebut hilang nikmat. Nikmat yang Allah berikan dicabut kembali oleh Allah. Ini nang kada nyamannya, hanyar dapat ternyata kada menikmati. Banyak orang hanyar dapat rezeki yang banyak, tapi disalahgunakan, ditukarkan ke mobil mewah, asyik bermobil-mobilan. Kada ingat lagi lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hayal tak cium pohon asam. Ya, kada menikmati jadinya. Hilang nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Jadi Sayyiduna Ali karramallahu wajhah menganjurkan, mohonlah perlindungan kepada Allah dari melakukan perbuatan-perbuatan dosa.
melakukan amalan pekerjaan yang mana pekerjaan itu maulah dosa kita ini bertumpuk-tumpuk. Jadi mohon perlindungan kepada Allah. Kadang memohon perlindungan kepada Allah dari godaan iblis dan syaitan aja kada. Memohon perlindungan kepada Allah dari melakukan perbuatan-perbuatan yang mengarahkan, menyebabkan, membuat kita ini bertumpuk dosa. Sebab kalau sudah banyak dosa yang kita lakukan, dosa banyak di dalam diri kita, nikmat yang sudah kita terima dicabut oleh Allah, diambil kembali. Nah, itu jadi ya kaf ha ya ain sad a'udzu bika minadz dzunubi allati biha tuzilun ni'am. Itu yang pertama. Yang kedua, wa a'udzu bika minadz dzunub. Kembali lagi. Wa a'udzu bika minadz dzunub allati biha tahullun niqama. Ya, menyebabkan bala diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala karena kita banyak melakukan dosa, bala diturunkan. Jadi kita dianjurkan terus memohon perlindungan kepada Allah. Jangan sampai kita ini melakukan perbuatan-perbuatan dosa. Memang kita manusia ini sudah dikatakan al-insanu mahallul khata'i wan nisyan. Sudah dikatakan hitam di atas putih tempatnya khilaf dan dosa. Tempatnya ya mahallul khata'i salah dan lupa kita ini. Kita bersalah. Karena kita bersalah itu melakukan suatu kesalahan, akibatnya berdosa. Nah, al-insanu mahallul khata'i wan nisyan. Karena kita banyak melakukan kesalahan, banyak melakukan perbuatan, banyak lupa, kada ingat lagi, lalu terjadilah perbuatan telah melakukan perbuatan dosa. Karena dosa yang banyak, nah akibatnya bala diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jamaah atau pengikut Nabi Nuh bahari menantang nabinya, kada mendengari dakwah beliau, kada mendengari ucapan beliau. Bahkan nang ada lari bertahan, kada mau mendengarkan sidin berdakwah. Falam yazidhum du'ai illa firara. Nah, berdosalah mereka-mereka pada waktu itu, banyak melakukan perbuatan dosa, perbuatan maksiat. Akhirnya oleh Allah Subhanahu wa taala bala diturunkan. Bala diturunkan berupa hujan yang berkepanjangan. Hujan yang berkepanjangan. Hujan itu rahmat, tapi karena berkepanjangan jadi nikmat, bala. Nang kayak kita di wadah kita nih, sampai ada 2 hari ya hujan.
banjir di mana-mana. Karena apa? Karena kesalahan kita juga. Ya, bala diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita ini kurang hati-hati, kurang waspada, kurang memelihara apa yang sudah diberikan oleh Allah. Jalanan ditumpuk, ditutupi lawan sampah. Akhirnya hujan lawas berkepanjangan, banyu kada kau mengalir. Lalu banjir aja. Nah, pengikut Nabi Nuh begitu juga karena kada taat lawan beliau. Lari dari dakwah beliau. Akhirnya diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala hujan berkepanjangan, banjir besar. Nah, tinggalam segala-galanya. Kapal yang beliau buat sendiri, kada besalang di surung lagi, diulur lagi, jalan sendiri. Nah, sudah. Mbah sampai ke atas bukit, ke atas gunung. Nah, disitulah Nabi Nuh mengingatkan, faqultu astaghfiru rabbakum, minta ampun kalian kepada Tuhan kalian. Nah, kalau sudah banyak meminta ampun, insya Allah rezeki kita dapatkan. Rezeki kita dapatkan. Orang yang banyak meminta ampun, insya Allah rezekinya diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu ujar Sayyiduna Ali juga pulang memadahi, idza abta'at 'alaikal arzaq fastaghfirillah. Apabila rezekimu tersendat, usaha sungsal, rezeki kurang, kada berpendapatan banyak, sadarlah. Minta ampunlah kita kepada Allah. Banyak-banyak istighfar. Dengan memperbanyak istighfar, dosa kita dihapuskan oleh Allah. Lalu di situ jawabannya, yuwassi' alaika. Rizki kita diluaskan oleh Allah. Jadi kita ini jangan menyalahkan orang. Kalau berdagang kada payu, lalu menyalahkan aja telur orang nang hanyar datang atau orang nang dihiga. Ini gara-gara nang orang sebelah ni tu pangja mencipui banyu kembang. Kacau. Banyu kembang. Mana banyu kembang itu banyu kembang orang mati. Hati ini kada bagus berprasangka macam-macam lawan orang. Berdosa kita. Kada usah kita menyalahkan orang lain. Mungkin kesalahan kita juga. Kita lawan tetangga kada berkebaikan. Lawan orang kada pernah saling tolong menolong. Orang bapak bertukar di situ tuh. Baik orangnya. Perhatian rigat itu. Nah, akhirnya kada payu baju jualan. Jangan kita menyalahkan orang lain, salahkanlah diri kita. Karena mungkin kita banyak dosa. Jadi Bapak dan Ibu, betul apa yang dikatakan oleh Sayyiduna Ali di dalam doa beliau. A'udzubika minadz-dzunubi allati biha tahullun niqamah. Karena banyak dosa yang ada pada diri ulun, diri kami, sampian turunkan bala. Jadi kalau kita
logikanya kalau sebaliknya, kalau kita kada banyak dosa, insya Allah Allah kada menurunkan lawan bala. Allah menyamanakan hidup kita. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, wa a'udzubika minadz dzunub allati biha tusirul a'da. Ulun mohon perlindungan ya Allah kepadamu daripada melakukan perbuatan-perbuatan dosa, perbuatan maksiat, yang dengan dosa-dosa tersebut pian sebarluaskan musuh. Musuh disebarluaskan oleh Allah. Nang mana musuh itu kada orang kafir lagi, tetapi bubuhan kita juga. Sesama kita badeding sanakan bermusuhan. Itu karena kita banyak dosa, musuh banyak. Itu yang ketiga. Jadi kalau kita hendak kada dimusuhi oleh orang, musuh kada banyak, ya, jangan melakukan perbuatan dosa. Usahakan kita ini melakukan perbuatan-perbuatan yang baik aja. Kada bermusuh tak? Orang yang banyak musuh itu karena melakukan dosa maksiat banyak. Musuh disebarluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi ulun mengatakan lawan kita berataan ini sudah parak musimnya, parak masanya nang ya pemilihan umum, pemilihan presiden. Kalau hendak baik, jangan kita banyak melakukan perbuatan dosa. Kalau hendak terpilih, bagus-bagus. Ya. Sebab kalau orang banyak melakukan perbuatan maksiat, perbuatan dosa, musuh banyak. Yang mana musuh itu kada orang kafir lagi. Sesama kita bermusuh. Itu yang ketiga. Yang keempat, ujar Sayyiduna Ali. Kepalanya doanya, ya kaf ha ya ain sad. A'udzubika minadz dzunubi allati biha tusilun ni'am. Yang pertama, yang kedua tahullun niqamah. Yang ketiga a'udzubika minadz dzunubi allati biha tahbisu tuthirul a'da. Itu yang ketiga, musuh disebarluaskan oleh Allah. Dan yang terakhir, wa a'udzubika minadz dzunubi allati biha tahbisu ghaitsas sama. Mohon perlindungan kepadamu ya Allah dari melakukan perbuatan-perbuatan dosa, yang dengan dosa tersebut, karena banyak dosa, lalu hujan kada pian turunakan. Nah, ini yang terjadi kepada pengikut Nabi Nuh. Banyak melakukan dosa, hujan kada diturunakan. Lalu perintah Nabi Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Sesudah banyak meminta ampun, yursilis sama alaikum midrara, diturunkanlah hujan. Nah, ini Bapak dan Ibu, ujar Sayyiduna Ali, wa huwa du'aun mujarrabun indal karbi. Ini doa ulun senantiasa baca setiap kali ulun mendapatkan kesusahan, kesulitan. Alhamdulillah ulun berdoa seperti ini, lalu Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengijabah
kada pernah kada dikabulakan, kabul terus. Ujar Sayyiduna Ali. Bapak dan Ibu, makanya ini ulun ulah doa. Pian rajin mendengar ulun berdoa. Allahumma ya kaf ha ya ain sad. Na'udzu bika minadz dzunubi allati biha tuzilun ni'am. Wa na'udzu bika minadz dzunubi allati biha tahullun niqamah. ونعوذ بك من الذنوب التي بها تثير الأعداء ونعوذ بك من الذنوب التي بها تحبس غيث السماء. Doa. Setiap kali berdoa ulun awali dengan doa ini, ujar Sayyiduna Ali, alhamdulillah senantiasa didengar oleh Allah, diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian Bapak dan Ibu, hadirin dan hadirat rahimakumullah, pengajian kita yang dapat ulun sampaikan pada pagi hari ini. Mudahan dapat diingat ya, kepalanya ya kaf ha ya ain sad. Hendak pulang Allahumma ya kaf ha ya ain sad. Nah, kalau serongan, a'udzu bika minadz dzunubil lati biha tuzilun ni'am. Yang kedua, kembali lagi, wa a'udzu bika minadz dzunubil lati biha tahullun niqamah. Jadi nang diingatnya tahullun niqamah aja. Nang ketiga, wa a'udzu bika minadz dzunubil lati biha tusirul a'da. Musuh disebarluaskan. Nang keempat, wa a'udzu bika minadz dzunubil lati biha tahbisu ghaitsas sama. Nah, tahbisu ghaitsas sama aja nang diingat. Nah, sebab nyaman namanya ingatnya mulai awalnya itu sudah ya kaf ha ya ain sad. Hendak berjamaah tinggal merubah dhamirnya aja, nang tadinya a'udzubika diganti dengan na'udzubika minadz dzunubil lati biha tahullun niqama. Tuzilun ni'am wa na'udzu bika minadz dzunubil lati biha tahullun niqama wa na'udzu bika minadz dzunubil lati biha tuthirul a'da wa na'udzu bika minadz dzunubil lati biha tahbisu ghaitsas sama. Ini doa andalannya Sayyiduna Ali. Bila kepelipitan tagapit, ujar beliau, bila masalah berat, beliau menendahkan tangan. Alhamdulillah, doa ini senantiasa didengar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Terima kasih sekali lagi. Terima